Damena sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang di bagasan minggu parjolo dung Trinitatis hatani debata di hita imana tersurat di Markus bidu tolu ayat 20 ro di ayat 35. Asal jaha margati sorin haus tapai hutihut hatana songonom madidok dungi muli maibana gabe rongomma muse rona toropi pola sudat nasi damangan ia akasi boto surat naung tuat siap kuta Jerusalem didok-dok nasi buli soddo ibana jala iduknya kasi bolisido di pangasahon laho pabaliho nak kasi bolis ay molo marsalisi sada harajaun sama dirina dang nahot harajauni asamolo hehe si bolisi mangalo dirina jala marsalisi sama ibana dang tarbahen hotbe ibana nalahu suda nama situtudo hatakon tarsesa penasa dosa niya kajolma ro dinasa ragam ni pangisahyon na sida na dopak debata. Ala didok nasida partod didahodar do ibana. Nahudul na toropi humaliang ibana gabe di dokma di alamanan do inamu dohot aka anggim rodi akai botom diusoi doho jala dibereng maka nahudul humaliang ibana nin nama aka odo dainang dohot aka anggiku Ido sahatna horas damang dainang nahinaholowan di bagasan Tuhan Yesus sada kepastian marhite-hite terpukon ia sahalak nama mikiri binahen ni lateni roha dang dapot na akan adinggan jadi bolo late lohani sasahalak tapi maul do dapot na akka nadinggan imana masa tu akasi boto surat ala gabe hurang manang gabe moru ganup nasa hasangapon nasida sian suhak-suhak ni hapor tibion latero hanasida mardida Jesus napatu pahon ganup nasa haguguun ni debata dilateido debatai jala dipasahat di parwaroa ganup akahata naso sasitonga ido dibaritahon nakasi boto surat tiki ahamadido ay namamakke gugu di sibulis do ibana palauhos sibulis manang di bahasa Indonesia na didok ay namamakke haguguun di sibet zebul do ibana mangalo akka anak buah ni sibet zebul
Damang dainang nahina holongan pangatusion si songoni marnida ganup nasa halongangan sa sitonga nasida pedang boy patupahon si songoni ido bahet didok halak na marlate ni roha ala sotaluk do ibana patupahon songon nabinahen ni ganup na sadongan. Manang didok di bahasa Indonesia orang yang dengki ya. Manang orang yang iri tanda tak mampu. Alak naso boy patupahon si songoni dan taluk nai jala bololate do rohana lam sotaluk do ibana patupahon si songoni alaniaha ala ganup nasa akadirina pe nunga digohi sogoni roha marnida ganup nasa akka nadinggani. Napadua hodamang do hodainang keluarga ni Tuhan Yesus di pardagingon manang diganup nasa tutur nisian si Daud gabiro mangalap Yesus asaunang benian marpugu ibada doho akan atoropi majaga keamanan alamanang asal di dia Yesus torok dojol marotu ibada molo Tuhan Yesus do tapuji di gerejaon berarti torok do narotu gereja akanaolo majalo pasu-pasu akanaolo martinangi di ganup nasahatan gereja dia pe molo Tuhan Yesus do nai sobbadu si berarti marlub badu jolma torok berarti gereja pe dan gabe inganan dinalaho pahata-hata nasudingga songonak kasih boto surati ai Yesus Kristus do raja gereja pe gabe ingana ma parsauran dohot hata hasitongan hata ni debatai damang dainang roh keluarga sian pardagingon manang sian akar ruhu ni si Daud mangalap Tuhan Yesus ahamadidok naung ritik do ibana sada pihak adong do nama doko nasa malua do Yesus yanaka ganup nasa hamaolon na niadopan manang nalahu sibaenon ni ganup na marsuguniro hatu ibana alai di sada sisi nama dok dohot do keluarga na ipitung rohana ope godang do radiado pi ganup nasa naporsia di Yesus Kristus roh keluarga na sadiri ro nomadok ay luja maho bayutihu Tuhan Yesus ay luja maho mabahina kadadinggani pola luja ho bahinon ni dada hola siya duru alay rodos yan bagasan tonga-tonga ni keluarga ni Yesus sadiri songoni dora nang gambaran na nang dihita rawamay dito gihoni natay roy natay anom majo kebayawom majo ni hatanin na roy natay betamang na anom majo akka politikom majo ni hatan nilapo na damang dainang nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alai dia do si peopotta, dia do si tiopotta, dia do dalaho si utonotta. Jelas, Yesus si patalu si bolis do. Yesus si pataluhon ganup nasaha guguon di parjahat do. Jala monang do ibana, dang talup si bolisi bangalo ibana. Ala ibana do di bata, namarhuaso di saluhut na. Alai Roma kanatoropi madok akasi songoni Roma si boto surak ro keluarga na madok si songoni masuk mahita di bagasan topik manang temat tadi bagasan tikyon asa didok unang mangaleai todi porbadia
seolah-olah dang todi ni debatana di Tuhan Yesus, seolah-olah todi nahudar manang todi di sibulis nadong di Tuhan Yesus. Damang daina bohado tutu ahado na didokna unang mangaleai todi porbedia jala aha didok molo mangaleai di bata ama mangaleai Tuhan Yesus marpamuati do perohani Tuhan ini alai bolo mangaleai todi porbedia cipardo sama ibana sahak ro di ujung mak rah sahak ro di saliling nililing mak dang parpamuati rohani Tuhan. Maka nari hak Kristeno ditanda do dosa na di dia do nasubui dihapus manang disesa dosa na mangaleai todi perbedia suku-sukunna kita tatanda do ganup nasaha Kristenota na porsea di debata nasada na tatadda maibana marhite-hite panopao ni madebata ama tatadda ibana marhite-hite haluaon panubusion ima debata anak Tuhan Yesus tatadda ibana marhite-hite pangodianon si pangajari nama dongane hita ima toddi parbadia. Jadi bolo dileai Tuhan Yesus dan nama ngaliai toddi porbadia molo diliai di bata ama dan nama ngaliai di bata anak dohot di bata toddi damang dainang nadidok nadison molo diliai petod di porbadia sarupa doi nama ngaliai di bata anak Tuhan Yesus dohot nama ngaliai di bata ama alai songone dei satu kali kau sakiti hati ini masih abang maafkan, itu kan? Dua kali kau sakiti hati ambo, masih ambo maafkan. Tapi jangan coba 3 kali. Sotung tolu heli. Saya 2 tolu, si tengger na belau tersongol. Damang dainang artina sahali diiring-iring Jehovah di batas ya panopau di tobus muse di palua muse alai to di porbadia naso marpamatang naso boy idaon mangodihon mangajari manuturi gadup nasahatani debata di pangatusion di debatai doh musi dileai ido na didok ni debata molo so di Jakob beto di porbadia sa di hari be Jakonon na Tuhan Yesus di hari paduahon nah dong be manghumi nama sa di hari be Jakonon na debata ama paima panopau na paduahon nah dong naung salpu do etikiok petujuluanod do hita mardala nate. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo di pangatusio di secara letterlet na di dokma di bahasa gorik na blaspemesanti nama ngaleai manang mengumpat bolo di bahasa Indonesia na dipatupa maon terus menerus berlangsung terus-menerus tanpa mau berubah dan dilakukan secara sadar dan terus-menerus. Jadi namar situ tudu ibana mangalo Tuhani, namar situ tudu ibana dinalaho mangarehi mangaleai todii, mangaleai debata, mangaleai Tuhan Yesus Kristus. Damang dainang na hilaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, songo dia marupani. Songon napi natupa, songon hata niak kasiboto surati. Tangtod di porbediai, romu sehatan asing, dang Tuhan Yesusi. Romu sehatan asing,
Ai Tuhan ni halak Kristen tolu. Artinya dang sada Tuhan ni halak Kristen tertasongon. Dang diakui Yesusi, dang diakui to di porbadia, dang diakui di Batama, dang bido to dia diakui bana di Batama. Alai songo dia marupa-rupa ni sahalak pada disuk namar goar James Comper Gray dohot si Jok M Adam Madok. Hal-hal yang tidak layak dianggap datang dari Tuhan. Bolo adong songon akahamaolon akana sopatut tadok ma nasihat Tuhan ini doi. Hati-hati kita damang dohot daina. Isarana masa-masa tsunami, isarana Roma lalo, ihutur rumah, tanon, gudang kana mati, gudang kerugian, tadok mai nasihat Tuhan ini doi. Hona hukum nasihat, damang dainang, boha do olong ni rohani Tuhan karwatu joloma. Haruhosana pe di leon benon na sumoni kota bereng do di pasobu jahoba do alamon alai sudido tutuk di toruni ganup nasa hagugun alai sotung tadok ganup nasa kasih songoni na dihumi Tuhan alana dangga hakta dagadi manguhumi songon na didok ni Tuhani alai Tuhani sendiri do. Nah paduahon, hal-hal yang baik yang berasal dari Tuhan ditolak. Arong akadenggan narotu hita narosiat Tuhani. Amang songonom babah, inang songonom babah. Naposo bulung songonom babah, sikola minggu songonom babah, nadenggan. Songonom mahatani Tuhan. Alai dan tauloi. Nama ngaliai todi porbadia mai. Nama ngaliai di bata ama anak mai. Nah patuluhon pekerjaan Tuhan dianggap pekerjaan setan. Ate, gabi si Buddhis do na di pertanggiangani atarin na. Gabi si Buddhis do ganup nasa narotu si. Inganan ni si Buddhis do gerijay na upamanak. Ulau ni si Buddhis na mabago gerijay. Ago. Damang daydang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Siak kita dang adompe si songoni tujuluano. Posdoroha dihita saluhutna ala porsedo hita di debata. Alani dihita na hinaholongan tapatupa matujuluanon ganup nasa kanadinggani. Tapatupa ganup nasalomo ni rohani Tuhani manat kita dinalaho parwarhon ganup nasahata sian simak kudapta alai parjuluma rohat tahi ta gohi dohot hata hasitongan nasihat Tuhan. Kalau hati kita sudah penuh dengan apa kebenaran Tuhan, maka secara otomatis ketika itu kita dengarkan, maka itu akan mengendalikan kita. Gugut tape, pakatayot tape, pabahenot tape, sudi mai gabi pasangapon jahu badi batak. Dang nama ngaliai be alai na pasangapon. Atong sada dua tulu mungkin beribu-ribu kali dak kabilang kita holong ni rohani Tuhani dipatupa di pasahat tu kita jakonot tamai binahen ni balga ni holong na alani marhite-hite holong na siya ni banay ma tapake pasangapo di bana dauma lea siya bagasa rohata alai Roma hatuaon diganup nasa na porsea. Amin. Mauliate madihu ali jahu bari bata naung patuduhon ganup nasa holong mudihami laos marhitihon holong mido
marpakirimun na mangulu hami Tuhan sahat ro di bagasan tikion, ro di hari sugut, nang ganup nasa aka taon nang nalamro. Atong alijahuba di bata, totong mapasu-pasu omu hami, odiho kami Tuhan marhiti-hiti todimi, asai di nalau manuturi ganup nasa hasit tongani hatam diha. Pasu-pasu hami Tuhan, diganup nasa akka hamaolon dan diadupan nami, molotung masa pe Tuhan songon namasa diho, alai ganup nasa hami homa di pangasahok kami, asa unang talu ganup nasa hasit tongani, alai monang saluhut na, binahen ni gugum, binahen ni huwasom, jala talu maganup nasa hajahatom, nang akka subia di sibulis. Jauh badi bata di bagasan tikion, maringot dohami Tuhan di keluarga nami, di inang boru sagala nama kabaluhon, ima di parlau ni amanami, di parmoding ni amanami, amang situ morang, Pak Judea. Homa totong nama ngapuli rohana sida Tuhan, ramo tammu, jalalehonomu totong diganup nasa pangatusion nadinggani. Podo hanguluani, jahala di bagasa kodo ganup nasa akahami madapot saluhut na hanguluan tikion ro di saliling-liling. Atong ganup nasa kaulau di tonga-tonga di keluarga nami di bagasan sadarion, ro tubotari sahat robor hat tubo napasugi pe di bagasan sadarion, tuko mali jahoba na mga rajay. Ramoti mahami saluhut na hurian, di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Amin.